Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunze mubandanya mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mudukurikirana kandi muherereye ku mugabane w'Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye nka Kenya, Uganda, Zambia, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi mu buseruko muri Tanzania, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, abari irya nino ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano, aho ibintu bibandanya kumera nabi cane. Ibintu birabandanya kugenda bihindura isura mu mutekano, aho benshi bariko barafatwa bagahagarikwa bagirizwa ivyaha bigiye bitandukanye nk'uko amakuru abandanya kugenda dushikira avyemeza. Ni mu gihe hari abasoda b'Uburundi bahoze mu gisirikari c'Uburundi bakagenda bahagarikwa bagirizwa ivyaha bikomakomeye cane. Muri ivyo vyaha rero hakaba harimwo ibivugwa ko vyoba bifitaniye isano canke bifitaniye aho bihuriye n'umutekano w'igihugu cacu c'Uburundi. Ibintu bibandanya gukomera cane, ibintu bibandanya guhindura isura nk'uko amakuru yagenda ashika ngaha abitubwira. Generali Prime Niyongabo akaba ari umwe mu batwara, ari we atwara igisoda c'Uburundi, akaba rero bibandanya kuboneka ko mu gihugu cacu c'Uburundi ngo coba gitwawe mu kajagari. Benshi bakaba bariko bariyamiriza ibiriko biragenda biba ngaha mu gihugu. Hari n'abandi bavuga ko Varisito Ndayishimiye ari we yinyegeje inyuma y'amabi yose ariko aragenda abera ngaha mu gihugu c'Uburundi bivanye n'intwaro yiwe mbi. Nayo kandi turababwira ko mu Kayanza, ubu ni mu ntara ya Butanyerera, yaraye yishikiye ku mutumba Busekera gutangura igikorwa co kwerekana aho indimo n'abenegihugu gutyo ntibavogere ikibira. Ikibira murazi ko ari umutungo kama igihugu cacu c'Uburundi gifise kandi gifitiye akamaro ndetse n'akarere ngaha mu gihugu, muri kano karere turimwo nyine. Janvier Kanyana, musitanteri wa komine Matongo yo mu ntara nyine, ni mu ntara nshasha ya Butanyerera, yahoze ari komine Matongo, niwe yaraye atanguye ico gikorwa, aho avuga ko ari mu ntumbero yo gukingira itunga rusangi ry'igihugu. Ivyo rero bikaba vyarabereye ngaho muri komine Matongo. Muzi ko ikora ku kibira, ikibira kiragenda kigashika no muri komine ya Bukinanyana, ngaho nyine mu ntara nshasha ya Bujumbura nk'uko amakuru abivuga, kandi kikajabuka kigashika no mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Gusa iyo kishitse
ngaho mu Rwanda ntibaba bakikita ikibira, kiritwa ishamba rya Nyungwe. Naho rero umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe baragendeye ishure aho baciye bagaragara canke baboneka mu mafoto bari mw'ishure bicaranye n'abanyeshure, akaba ari amafoto canke amasanamu ariko arakwiragira irya nino ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ariko benshi bakaba batanguye kunenga no kugaya ivy'ayo mafoto bakibaza ni gute bibonekeza canke baboneka bicaye mu mashure meza, abana bakeye bafise isuku, ariko igihugu cose ntibagikora uko canke ngo bagerageze gutunganya no kuvugurura amashure atandukanye. Bikaboneka ko rero ngo irya ari bizinesi y'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angelina Ndayishimiye. Irya shure ntago rijamwo umwana uwo ari we wese, harajamwo abifise kandi hakajamwo abana b'abakomeye ngaha mu gihugu c'Uburundi. Nayo kandi twababwira ko ngaha mu gihugu c'Uburundi hariko harubakwa stade Intwari iriko iravugururwa, iriko irubakwa. Ikibuga ca stade Intwari kiriteguye kwakira urukino rugira ruhuze Uburundi na Zambia mu ntumbero yo kurondera itike y'igikombe c'isi c'abigeme badashika ku myaka 20. Murazi ko ngaha mu gihugu c'Uburundi ata stade mpuzamakungu yemewe dufise, ko murazi ko FIFA na CAF bategetse ibihugu bitari bifise amastade kuja kuvugurura no kuzoja no kudasubira kwakira inkino mpuzamakungu nk'uko amakuru nyine agenda abidushikiriza. Nayo kandi mu integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa inomero 1/4 ryo kuwa gatanu nzero umwaka w'ibihumbi 2011 rishinga umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu CNDH, yari itegekanijwe kwigwa mu nama nkenguzamateka yari itegekanijwe kwigwa mu nama nshingamateka kw'igenekerezo rya 23 umwaka w'ibihumbi 2020 igenekerezo rya 23 ukwezi kwa Nyakanga umwaka n'ibihumbi 2025 ntiyabaye icigwa. Vyoba vyaragenze gute? Ndakugarika nk'umukuru w'inama nkenguzamateka afise byinshi yaciye asigura mu gihe abakenguzamateka bari bikazanuye barindiriye ko intumwa ya leta yakigwa gusigura iyo nteguro. Umukuru w'inama nkenguzamateka Honorable Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika yamenyesheje ko iyo nteguro yobanza igasubira mu mugwi w'amaho wayikurikiranye kugira basubire basuzume neza ko atatunenge turimwo. Isasa ry'uwo munsi rikaba ryaciye rirangira ku guhindura urutonde rw'ibikorwa bari bemeje. Bivugwa ko iryo tegeko ryoba ririmwo koko utunenge tubwirizwa gukosorwa. Ivyo nivyo Honorable Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika yaciye ashikiriza nk'uko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Nayo kandi turababwira ko muri Buhumuza
ikigo ntozamatagisi OBR cashizeho biro ya duwane ku mupaka wa Gahumo. Ishirahamwe ritoza amatagisi rimenyesha ko mu ntumbero yo gukomeza urudandazwa ruva hanze y'igihugu mu ntara ya Buhumuza muri komine Mishiha, umupaka wa Gahumo uzocako ibidandazwa ivyo arivyo vyose, kiretse ibidandazwa bisabwa ko vyorinda guca ku munzani upimana n'imodoka. Umupaka wa Gahumo uhana urubibe n'umupaka wa Rusagamba, ni ku birometero bikeyi uvuye kw'ikaburimbo ryaho bita Munzani. Imiduga ica Ikobero iba irinze kuzunguruka hiyongerako hafi ibirometero 60, bivuze ngo iyo miduga yose minini izana ibidandazwa bivuye muri Tanzania biciye Kobero nyine ku mupaka wa Kobero, ari hamwe zoca mu Cankuzo zoba zigabanije urugendo rungana n'ibirometero 60 ushika ngaha mu gisagara ca Bujumbura canke gushika ngaho ku mupaka nyine. Vyoshoboka mu gihe ibarabara rya Mishiha ryokorwa urugendo rwoba rupfunyijwe nk'uko amakuru abidushikiriza. Ibikorwa nyezina bikazotangura kw'itariki ya mbere z'ukwa cumi umwaka w'ibihumbi 2025 n'uyu mwaka turimo. Abadandaza mwahora mucana ibidandazwa Ikobero mwoca mu Cankuzo hoba hafi nk'uko OBR ibishikiriza. Muri ayo makuru rero twari twabatororokanirije muri kano gatondo, tukaba tubashimiye uko mwayakurikiranye, tukaba tugiye kubandanya tubatororokaniriza n'ayandi makuru. Mugubwe neza kandi musangwe kaze kuri iyi mboneshakure yacu kandi yanyu ibashikiriza amakuru abagenda avugwa atandukanye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone. Muraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, turabakunda cane.